Sawt fapa Zalian, ṭhen 10nak. Khamtinhrang ih tualrawn ahcun Sailo pasalṭha Hratkhum le Leisen an rinsan zetmi, an paralṭha neihmi Lianling cu hmaiton cun an ding veuveu. An ruangrai zoh tikah cun Hratkhum hi a sang deuh. A zohtu pawl cun Hratkhum hin a neh tengteng an zum. Cuvek thotho in Lianling ih rualpi pawl khal cun an rinsan zetmi Leisen khua ih an paralṭha neihmi Lianling in a neh an rak zum ve. Lianling hi a zam a ṭha ih sual awk a thiam. Cuti ih an zoh awk hrehre lai ahcun Lianling cun a pel thok. A mit kha ṭhep lo riai in cuih Sailo pasalṭha Hratkhum cu ṭha te cun a zoh ih a sir zawng te cun a pel khiaukhau. Hratkhum cun a khati vek arcang ah maw in ruah ti ahcun a va pan hmuamhmo mai. Hratkhum cun a nam cu vanlam ah a hawi ih Lianling ih rak zon zawng ahcun a rak vei hlukhli, asinain Lianling cun Hratkhum ih namsau veimi cu a rak kian man. A thawh hnihnak ah tla cun Lianling tla cun Hratkhum ih ke tan hlukhli dingin aw ti si awm takin a khuk zawn ih a nam vei hlukhli tla cu Hratkhum cun a nam tongtum bulbipi cun a rak kham ngah ve. Tawkfang an von ter aw ih a caan caan le khon an namsau tla cu an nam le an nam an sat aw tla cu a ṭek suksi ṭheu. Culai caan ah tla cun Khamtinhrang ih inn sungah tla cun Dohnok le midang tla cun Khamtinhrang le a nupi fanau pawl tla cu an rak kil ih meithal thawn ṭha tein an rak kil ve. Hratkhum le Lianling cu tawkfang an von bei aw ih a zo zohman sat ngah aw thei an um lo. Tawkfang hnu cun Lianling cun a ke hmangin Hratkhum tla cu a von sirh ngah. Cuih zawng ahcun Hratkhum ih kilkhawi aw thei nawn lo tla cu hmailam zawng ah tla cun a vong bah ih asinain mah tawk zum awk tawknak nei Sailo pasalṭha ti aw ve Hratkhum khal cu zamrang zet cun a tho. A thawh zawng ah Lianling cun Hratkhum ih hngawng tan hlukhli ko aw ti ih namsau thawn theitawk suah ih a namsau a khai zawng ahcun Hratkhum ih milai pakhat cun Lianling ih awm ahcun dimdoihnak tel loin cerek mu a rak thun. A meithal cun a rak kap pukpi ih cutikah Lianling cu pacang hlam 2 zikte hrawng lai cu dunglam ah a petek ih a va sawn cih. Cuih thil cang rak hmutu Lianling ih naulei pawl cu an thin a heng ngaingai. Thih kha poisa lo cun, Lusei nannih mi hrokhrawl pawl, kan paralṭha veve, pakhat le pakhat in an tawng aw ih a ziang ruangah sawn nan meithal cu nan hman? Hivek nan si ruangah hin nan parah hin thil ṭha lo a thleng ve ding, ti ahcun an hro ve ciamco. Cutikah Hratkhum cun Lianling cu a va pan turto ih, Ka sim, ka rel ṭheu kha naulei pawl nan thei maw? Kan kut sung ih mi an um zo tikah cun kan ta an si zo. Hi pawisia pawl hi cu ka hmaiah hi cun hnapkhawn cukcu le kharbok vek an si ka lo ti kha, ti zawngah Lianling ih taksa ruangpi le a lu tla cu ṭhen aw hlulhli ko in a hngawng ahcun a von sat tan hlukhli. Lianling ih thisen peh le ṭeh pawl cun Hratkhum tla cu a peh ngah ve. Leisen khualalpa Khamtinhrang ih tualsum rawn ahcun a khuami a rinsan zetmi Lianling cun a nunnak a hloh. Asinain Lianling hin an khualalpa run a duh ih ruangih thuanthu a ngan tami hi a tesinfa pawl in an ron theih tikah an pu an pa Lianling hi ziang tlukin an ron upat leh ding ti cu a zawi sim le rel theih va si hlah ngei. Hratkhum cun zamrang zetin Khamtinhrang hnenah cun, Na khuami pawl hi an hriamthlak thluh ih kan kut sung ih pe aw dingin zamrang theipi tawpin na khuasung ah hin thu than aw. Cuti a si lo ahcun na khuami pawl mipa nunau ti lo zohman dimdoihnak tel loin pitar putar nauhak ti loin an lu kan la thluh pang ding," tiah cun a ti. Hi lai caan ah hin mi hrekkhat cu an ral pawl kut ah pe aw duh loin he le hnikṭan an rak khawh ve ih ruangah hi caan ah hi cun inn khal hi ziang maw zat an urkangsak zo. Hitivek inn kang ih ruangah hin an tum lohpi in an kiangkap ih an sangka ih puanrang an khihmi Hmar pawl ih inn hrekkhat tla cu a kang ve phahphah. Cuih thil an hmuh tikah Hmar pawl tla cun tidan dang an tawlrel ih Sailo pasalṭha Hratkhum ih thuruah thuronmi cu ṭha an ti zet. Cutikah zamrang zet cun Leisen khualalpa Khamtinhrang ih hnenah cun, "Na tlangaupa kha zamrang thei pittawp in kan ral pawl kut sungah kan khualalpa a um zo. Zokhal nan hriamnam hawi nawn lo dingah kan khualalpa Khamtinhrang in thu a lo pe," tiah zamrang thei pittawp in na tlangaupa hi aupi aw, tiah cun a ti. Cu lawng va si loin zamrang thei pittawp in an khuasung ih ummi Hmar mi, Hmar hrinhnam a si lomi pawl cu Leisen khualal Khamtinhrang ih tualsum rawn ih hruaikhawm thluh ding tla cun thu an rel cat. Cule vete cun an ti vek cun Khamtinhrang khal cun zawnlung zette cun a tlangaupa tla cu zamrang zet ih thu than ding tla cun a khuasung ah cun a thlah ta. Hi lai caan ah hin Sailo pacang tlangval hrekkhat pawl tla hi cun nunau pali panga lai tla cu an rak sualpi man. Cu lawng hman va si loin dimdoihnak tel loin an lu an rak laksak man. Ziangah hitihin an tuah ti a si len, an par ih thil an tuahmi hi an sim an rel suah le an phan ih ruangah tla a si ding. Leisen khualal Khamtinhrang ih tlangaupa khal cu Leisen khuasung ah cun he le hnik tlang a au. Tu le tik lungawi aipuang zet le a caan caan ah hnihsuak capo sai phah vek ih mi in a tlangaumi ṭhi ṭha ten ngai hai seh ti ih a khuapi pawl ih hnihsuahnak ding le an thinlung ih that cawk tho phah ih tlangau ṭheu kha tuiṭum ih a tlangau dan lawngte hi cu a tumtah mi le amah khal in hitivekin tlang ka au leh ding e ti ih a ruah ban lomi thil a si khal zum a um. Tawkfang hnu tla cun Leisen khualalpa cu an ral pawl kut sungah a thleng zo ti an theih tikah a hrinhnampi pacang hrekkhat pawl thinna lituk tla cu pacang pa e ti lo cun an ṭap tualto. Nupi nu hrekkhat pawl len an pasal le an tualrawn ah an taksa le an lu ṭhen aw hlelhlel ih an hmuh tikah an pasal leiruang tla cu an va bawh ih an fanau thawn an ṭah ciamco. An hmuh an tonmi pohpoh cu Sailo pawl le Hmar pawl ṭangkawp cun an khualalpa ih tualrawn lamah cun an khorso hai. Leisen khua ah hin hmun thum ṭhen ih hmun khat hrawng hi Hmar pawl an si. A dang pawl hmuahhmuah hi cu Laicin Sempi u le nau an khualalpa Khamtinhrang ih hrin le hnam ihsi ih hong semsuak pawl an si hai. Pacang tlangval, nunau, nauhak, pitar putar ti lo an zate cun Hmar hrinhnam a si lo pohpoh pawl cu Leisen khualalpa Khamtinhrang ih tualrawn ah cun an khor thluh. Cuih caan ah tla cun nupi nu hrekkhat supha thei lo tla cu Khamtinhrang ih tualrawn ah tla cun ṭahhla an sam duahdo. "Ka nu aw, ka pa aw, kan cotawk a na tuk aw," tiah tla cun an au ruangro. Nauhak hrekkhat in le khon meithal thawn namsau le feizum thaw ih anmah kiltu pawl tla cu ningṭih dek di cingte cun an nu lei puaknak puanphen ihsi tla cun an rak bih ve dekdo. Nauhak hrekkhat vate pelpeih thok hrawng hrekkhat pawl tla cun ningṭih hna khal thiam lem lo tla cun an rak tlang lua lo ve thotho. Tawkfang hnu ah tla cun Khamtinhrang tla cu a kut a dunglam ah an khitsak ih meithal in an tin hnu ah nidang ih thu a than ṭheunak a lal inn zaute ah tla cun an ra suahpi. Cutikah cun an zum le an ruah ban lohpi in an khualalpa Khamtinhrang ih lalkhawnbawl rinsan em em mi Dohnok cu a ra ding suak. Leisen khuami le sa pawl ṭha tein rak ngai hnik uh. Kei hi Hmar pacang ka si. Ka pi le ka pu, kan nu kan pa san ihsin hi Leisen khua le ram pawl hi kan ro, kanmai ram a si. Tuihni ihsin Leisen khualal Khamtinhrang nan ti ṭheumi lalnak cu a cem zo. Leisen khualal cu keimah Dohnok hi ka si. Leisen khua le Leisen ram hmuahhmuah hi kanmah Hmar pawl ih ram a si sal zo ti hi rak thei uh, ti ahcun a au luang lo. Cuih hnu ahcun Sailo pasalṭha Hratkhum thla cu a ra ding ve. Hratkhum cun hnihuah ho phah in tuihni ihsi cun Khamtinhrang le a hrin a hnampi pawl hmuahhmuah cu kanmah Sailo pawl Ṭio ral Tualbem khua Vantawng ih sal nan si thluh zo ti hi tu ihsi in thei aw uh. Cu lawng va si loin Khamtinhrang ih nupi Thiamsui nan timi khal hi tuihni ihsi cun ka hmei ah ka hruai tlung ding. Cuih ruangah Lalnu, Lalpa ti ih ka hnathei ih a ko sal nan um a si ahcun nan lu thawn nan thleng tinak a si ding, ti ahcun hro a suang kung ko. A thu cu a von pe ih Hratkhum cun nan khua hi kan kulh thluh zo, a zohman tlansuak thei khal nan um lo ding, ti ahcun Hratkhum cu a von kuai ruangro ih cuvek ngaingai in Leisen khua an khuataw an khualu lam, suahlam, nitlaknak lam siseh, keh le vor ihsi cun kuai in an ron sawn celcel. Cutikah Leisen khua pacang ṭha pawl cun, "E, himi kan khua Leisen hi a hup rori in in rak hup bet a si ngai hi," an ti ih an thin a heng ngaingai. Cu laifang ahcun Lai pacang ṭha pakhat cun a thinhengnak a sup ve thei leh lo hen ha maw si ding? A puanfen tlang ih zaphak cante hrawng namte zum hiar hite a thupmi cu a von phorh hriauhro ih a kiangkap nai bik ih Lusei mi ti theih theih dunglam ih samtom pakhat feizumpi thawn amah a zoh lo laifang ahcun cupa cun a namte cu a hrok bawk tak ahcun a von vit lut curhci. Cule vete cun cupa khal cun a namte cun voihnih voithum lai a thinhnaka ah tla cun a sun. Asinain a rei hlanah saklam ihsi cun cuih pacangpa cu a thluak perh suksi ko tla cun meithal cun an ron kap leh. Cutivek thil cang rak hmutu Leisen khua pacang ṭha le tlangval hrekkhat pawl tla cu an hrangah cangvei cangkhai ngeihnak a um lo ti tla cu fiang tein an thei. Hitivekin Leisen khua ah thil a cang rero ih hi thil cang hi zohman in an thei lo ding ti ih an ruah lai ah Leisen khualalpa Khamtinhrang in a fapa nauta bik Ralhleikham, a upa Rokhum ih lalnak Ngaizawl khua ih a fapa a va tlawntermi va thlahtu Biakvung kha amah hi tlangval a si. Mizan lam a ra tlun ah an khuaram Khiangmual ih sunhlu cu sakhi in a ei pangah tiin mizan lam ah a rak bawh. Zanlam ah cuih sakhi cu a suak lo, a neh len a thar si. Zinglam nisuah hlan tal ih hi sunhlu a ra ei pangah tiin zinglam tiang a rak bawh hi rak si in Biakvung in an khua ah meithal puak thawm tu le tu a theih ruangah le an khua ihsin meikhu suak luih lo vek a hmuh tikah thil ṭha lo a thleng a si ding ti ih an khualam a hong pan cun an khualalpa Tualsum rawn ih cutivek ih Hmar an pacang an rinsan zet bik Dohnok ih thusim lai le Sailo pasal ṭha Hratkhum ih hrosuannak ṭongfang pawl tla cu an khualalpa ih innsak lam hramrul lak ihsi tla cun a rak ngai, a rak zoh ringring hi rak si in Leisen khuasung a zoh tikah inn tawkfang nawn a kang ti tla cu a hmu thei. Tawkfang nawn milai an thi ih an lu khal a hlo ti tla cu ralkhat ihsi tla cun a von hmu thei. Cule vete cun ziang tin lehlam thil ka tawlrel ding tiah lungfim zet cun thu a von ruat i a ruahnak sung i a ra lang hmaisa bik cu Bualhmun khua a si. An khualalpa Khamtinhrang i naupa Rotin i lalnak Bualhmun khualam ah zamrang theipi tawp i zual ko i tlan cu a hrangah lamzin um sun le an khua le an ram a kilhim theinak ding i hna ṭha, hna ropi zet a si ti tla cu fiang te cun a von thei. Cule vete cun Biakvung cun a puanfen tla cu ṭha tein a von feng i a luthlung i a sam tommi tla cu ṭha tein a von tom i a tawngphu sungah a namtawngte hnget zet le felfai te i a von ret iam i hnuah kha le lamlak ah pakhat khat ka tong a va si khal len kan khua i a cangmi thil hi Bualhmun khualalpa Rotinmang hnen i thlen ta lo hi cun ka nunnak liam hram hlah seh, tiah cun amah te theih tawk te cun a ṭong awn thep tho i cule vete cun lamzin kha zawh lo cun a zawi hmuh lo te cun a sip sal i hramlak ihsin a zamrang theipi tawp in Bualhmun khualam cu a pan. Hiti vek i Leisen khua ah buainak an ton lai, ral kut i an thlen thluh lai caan an khua inn hrekkhat a kang i minung tawkfang nawn an thi i a nungdam i umsun pawl hmuahhmuah len Hmarmi si lo pawl cu Sailo pawl i sal kut sungah an thleng thluh zo. Hiti vek thuhla rak thei lotu Leisen khualalpa Khamtinhrang i naupa Rotinmang i lalnak Bualhmun lam lawngte ahcun mizan lamah pa Tawksum te in an tapsak ahcun Bansawt le inntek pa Tawksum le an rualpi midang pathum pali lai pawl cun a sun lam i pa Tawksum i ngalhriang ngalcang hliammi tla cu a thaizing zing piti dawi ding le a neh vang zawt ding tla cun an rel phur zet. Pacang hrekkhat pawl tla cun ngalhriang hliam cu vek dawi ding tla cu ṭihnung um zet a si thu tla cu an rel kurh ko rero. Ngalhriang hiti vek hliam a tong zomi kan dawi tikah cun ti vekin thu thei bik si awm tak cun, ralṭha bik si awm tak cun, cak bik si awm takin tapsak ahcun thu an rel kurh ko rero. Cuih an thurelmi hnuthlur in himi ni Leisen khua in hiti vek i siatnak a ton ni ah hin, hi zing ah hin si Bansawt le a rualpi midang panga pawl cun Tawksum i ngalcang hliammi tla cu a neh zawt ding cun an khuaram Cirhpi lam cu an pan. An feh zin ah tla cun Bansawt tla cun ruallei pawl kan tikcu caan hman hi ṭha tein nan ruat ve maw? Tulai hi lo lam hna kan awl laifang a si i hiti vek lai caan ah hin kan kiangkap i a ummi hrinhnam dang hrekkhat pawl hin a thup a thiar i milu an lak caan tla a si. Cuti vek thotho in tuihlan ihsi i pusam ding nei aw pawl khuakhat le khuakhat do awk caan khal a thleng zo. Hi vek ruangah hin ha maw kei ka um a nuam thei hrimhrim lo. Tuihlan ihsi i ka dinhmun ka von sim a si len hiti vek i ka um tikah hi cun kan khua a si lo len kan kiang le kan kap ah hin siatnak hi a thleng ṭheu. Cuih ruangah hin tuisun i ngalhriang hliam kan dawi ding khal hi a cang thei tawkin ralring sehla a ṭha ding. Ka mang a dik lo lawng si loin keimah ah hin thil dik lo thawmvang siava thei ding vek lawnglawng i ka von um cu le, tiah tla cun a ti. An lak i pacang pakhat tla cun, "E, cuti ho maw? Kei cuti vek cun ka um lo. Asinain kan khualalpa Rotinmang umtu dan le tulai kan khua a khuami le fate pawl i parah thu le hla a neih dan le a rorel dan hi ka mang a rak bang deuh. Kan khualalpa Rotin Mang hi ral do ding hin a ralring aw deuh tla a bang ka ti. A theih tla nan thei ding ka zum. Voihnih voikhat caan ah tla cun khuathim zikah siseh, zingah siseh, kan khua Bualhmun khua kiangkap tla hi tlangval hrekkhat pali panga thlun aw in a zohfelter ṭheu ti vek tla cun taw a von thawh ve. Cutikah Bansawt tla cun, "Si e, ka thei si lawm. Hi vek ruangah hin a si ding. Kan khua hin siat kan tong zik hen ha maw si ding aw," tiah Bansawt tla cu a um a nuam thei lo. Tawkfang hnu tla cun Tawksum in ngalhriang a kah thoknak, a kahnak hmaisa bik hmun tla cu an va thleng. Tawksum cun, "Kha tikhan hinah hin rak ding au la, hinah hin keimah ka um i, khi tawk i hnahcang kung khimi hnuai ah khin lei a nor hrut hro rero i, a kiangkap ah ngal dang khal an um ve, a tum bik ti ahcun hi hmun ihsi in ka hei kap i," ti ahcun a ti. Cutikah cun pacang hrekkhat cun, "Na kahnak a hla tuk a si si maw? Hiti vek cun ziangtin si, a ril lo ding pi," an rak ti. Pacang hrekkhat in len, "E, na va ngam sawn ve, ngalhriang rori, hmun le hmun i kap tluk na si si," rak ti tawk na an ruah dan a bang aw lo. Cutikah Bansawt cun, "Khuisaw, a neh kan zoh sin kei cu," an ti. A kahnak hmun hinah hin a ding i a tinak hmun ah tla cun thisen malte tla cu a rak for. Cuih thisen for tla cu tawkfang nawn cu a rak zawt zo. Tawksum cun, "Hi hmun tiang hi ka zawt ngah zo," i a tinak hmun an thleng. Cutikah cun Bansawt cun, "Kha, ngalhriang hliam kan dawi zik i zosaw hma in hruai ding. Mizan lamah khan hmahruaitu ding tla kha a cuh in nan cuh aw deuh khan ka thei i zosaw hma in hruai ding," tiah capo thungai a von ti tikah zohman cipcap an ti lo. Ngalhriang rori hliammi le a thin a heng ding, amah dawi thluntu pawl a rak tawng ve ding ti theih theih ngalhriang hliam dawi hi cu paral ṭha zet si a ṭul ṭheutho. Bansawt cun, "Cuti a si len, khuisaw, keimah von tlawm ngai keng," tiah cun a neh cu an von zawt. Tawkfang an von zawt hnu cun mual hnih mual thum an liam. Pacang hrekkhat cun, "E, kan sahliam dawi hi a thi lo ding, a rak tluk ka zum lo aw, a feh hla le tuk zo," an ti. Pacang hrekkhat in le khon, "E, ngalhriang rori tla cu ziang, khuakhat ram hman a lan thei an rak ti hau khaw," tiah cun an thu tla cu an von thlip mawi ve lala. A neh cu an zawt vivo i tawkfang hnu ahcun cuih an neh zawtmi ngalhriang neh cu hramrulpi lakah cun a lut. Cuih hramrulpi a luh hlan ahcun a neh cu voi thum voi li lai cuih a luhnak ding hmun cu a vel kual ti theih theih cun a neh tla cu a cik nuk ni. Cutikah cun Bansawt cun, "E, kha rualpi pawl, kan ralrin a ṭul. Hi hramrul sungah hin ngalhriang hi a thi maw, a nung maw? Hi hramrul sungah hin a lut rori a si. A neh hi ṭha tein zoh hnik uh," tiah cun a von ti. Pacang hrekkhat cun a neh umtu dan khal rak thei ṭhi ṭha lo khal an rak um ve. Bansawt cun, "A cang thei a si le khon ralring zetin um thluh uh, ka zawn ah zohman ding hlah uh," tiah cun a rualpi pawl cu thu a von sim i tithek tho tein a von bia. Bansawt cun a meithal cu a cawi tein a cawi i kah man ringring cun cuih ngalhriang luhnak lam cu a pan ṭhiamṭho. Hiti vek caan ah hi cun hnahro pal le thinghngero te von pal kiah repri ding khal khi a phan um zet. Cutikah cun hramrul lak ihsi cun voi hnih hrawng a ron phitphit i a voi thumnak hrawngah cun a ron hawk dut dih i cuih ngalcang cu Bansawt i lamah cun a rak khawh aw zukzi. Meithal rak cawi i saneh rak zawt ṭhang tifam cun hramrul ihsi i ngalhriang a ra khawh suak zutzi zawn ahcun a meithal cu a rak hmet puak ih a vanṭhat ruangah hen ha maw ngalhriang cal dar tak ahcun ngalhriang hliam dawinak ding rori ih a tuah si hen ha maw meithal mupi duh erte ih a tuahmi cun cuih ngalhriang a hngo hman zaphak can veve lai a keh le vor ih hlei hiauhiau, kawng hiauhiau ih um cuih ngalhriang cal dar ahcun cerek cun a virh suk si. Meithal a von kap puak ih cule veten zinsak lamah a khir so zeuhzi. Cutikah cun ngalhriang zamrang zet ih ra khawh aw zur zo cun Bansawt ih dinnak zawn tla cu a ra thleng cih ve. Bansawt hi zinsak lamah rak khir zeuhzi man lo sehla cu hi ṭum ah hin Bansawt hi a tan hmur hmi ding. Cutlukin ngalhriang hi a ṭihnung. A cal ih cutivek ih cerek ih kah ngah rori cu Bansawt ih dinnak pawn deuh ahcun cuih ngalhriang cu a ra bok tual ti ih cangkhai nawn lo te cun cuticun a thi cih. A rualpi pawl cu hrekkhat tla cu kawhban mumal lo ih rak tlan man hman an um. Mizan lam tapsak thu an rel khawm lai caan ah kha cun ralṭha awter zet sisi. A tikcu caan ngaingai ahcun ziang si le hnai si lo. Ihkhun par ih mai nupi kiang ih ralṭha zet ih um hmang pawl an si ka zum. Cuticun an rualpi za an von auhkhawm awk hnu ah tla cun cuih ngalhriang cu an von zoh ih a sum an von tah sin ih sum riat a si. An khua ah hin hitivek Bualhmun khua ah hin ngalhriang sum riat kap hi an um phahphah ti fang a si. Bansawt in hitivek ngalhriang a von kap that hi a lung a awi ve ngaingai. A zamrang thei bikin a til tla cu an hlon lohli ih cuticun an rualpi za cun an can ih rit ngaingai cun an khualam panin an tlung. Inn an thlen hlanah tla cun an khualung dawh ihsi tla cun Bansawt tla cun ngalhriang a kah ih ruangah tla cun khuate hla tla cu a sam tual to ih cuih thluh ah tla cun meithal a zian lawng tla cu a kap puak dur do ih a rualpi hrekkhat pawl khal in a dungthlun in an run kap puak dur do ve. Nauhak hrekkhat pawl le pitar putar tla in an zaute ihsin an rak cuan ih ngalhriang lu tum bialbialpi le a hngo kawng hiauhiaupi tluntu Bansawt tla cu an rak zoh duh ngaingai. Bansawt te inn ah tla cun an ṭhum aw ih vo an von zem awk hnu ah tla cun Bansawt tla cun zamrang zetin an khualalpa, Bualhmun khualalpa Rotinmang ih sa tla cu a hran tein a ret ih a hmaisa bik ih pe dingin tim a tuah. Bansawt cun a kap hliam hmaisa biktu Tawksum hnenah tla cun, "Nangmai sahliam a si ih tuiṭum a lu hi cu nangmah in co awla a ṭha ding. Kei tla cu himi tia hrawng tla veihnih lai ka rak kap zo ih nang ziang na phar le na sang ka mawitu ah tla a cang ding a sisi," a ti nain Tawksum cun, "E, si hlah e, nang ih salu na tarmi cu ka salu tarmi vek rori a sisi," tiah cun hnisuam si phah cun a tlawm ngai ah a tlun duh lo. Himi ni tla hi hlimtlang zetin tikcu le caan an hmang khawm. A sim lam ah tla cun Bansawt tla cun an tapsak ih a khai hleuhlimi an khualalpa ih sa ding tla cu a caan caan len a zoh phahphah ṭheu. Inn ah tla cun inn leng a nei ih cu lawng va si loin cutluk ngalhriang tum kap rori cu a rualpi ṭha deuh le a veng le hnen hrekkhat pawl tla cun zupi thawn salu ra eihna, salu ra lawmna an um hai ih ruangah tla cun pawn a per suak lohli man lo. Hi lai caan ah hin Leisen lam ihsin zamrang thei bik ih Bualhmun khuathlen tumtu Biakvung khal kha lamzin ṭhiṭha khal zawh duh loin Bualhmun khua a nainak ding bik khaan ṭha ṭha ih he le hnik hram lak ih si ih Bualhmun khualam ra pantu Biakvung khal cu Bualhmun khua cu a ra thleng ve ta riai. Thil thuhla dang khal rel lo cun Bualhmun khualalpa Rotinmang ih inn cu a hong pan tur to ih Rotinmang ih tapthlang ah cun a hong bok rup ri. A bang a cau zet, a ning khal a ṭih ti theih thei in a mitmeng khal a aa ruai ri. Sun ih Rotinmang ih inn ih rak leng tlangval hrekkhat pawl tla cun a ral hmang an ti ih hrekkhat cun an phar ih namsau le feipi tla an rak cuh man. Ih cutikah Piakvung tla cu an von colh hahdamter ih tidai tla an tulh ih ei ding tla an pe ih tawkfang cuti ih an tuamhlawm rero lai ah tla cun Bansawt in a ngalhriang kahmi a lalsa ding khaiphah le amah tawk salu lawmpitu pawl ih an zupi ron kenmi tete rak lem phah zo thaw cun an khualalpa Rotinmang inn lam cu a hung pan ve. Innsung a rung lut ih cutivek thil thleng a hmuh tikah Bansawt cu a taksa ah thil danglam zet a thleng. Thuhla ṭha lo ka thei zik si ding a rak ti ṭheumi pawl tla cu a von mang suak. Tawkfang hnu ahcun Bualhmun khualalpa Rotinmang khal cun Bansawt ih hnenah tla cun lungawi thu a sim ih, "Nang hi cu ka sabel rori na si. Mi ralṭha le sakap thei ka khua ih ka lo nei tla hi ka van a va ṭha hleice tak em," tiah thiam zet ih a ti hnuah an mikhual thuhla tla cu malilai a rak ruah. Cutikah Rotinmang cun, "Kha, khoi khua saw na si ih, zo saw maw na si ih, a cuti ih ka run innpi ih biling balang le ningṭih zetin na ra tlan?" tiah cun Rotinmang cun Leisen khua ihsi palai ra tlangval a hmel zoh khal ih kum upa hrih lo ti theih theih Biakvung cu fiang felfai te cun a zoh. Cuvekin a tlang upa a khawnbawl dang pawl siseh, Bansawt siseh, a innleng dang pawl tla cu an mit fut ṭhepṭhepnak cu Leisen khua ihsi ra, an khua in siat an ton thu, an khualalpa Khamtinhrang ih naupa Bualhmun khualal Rotinmang hnen ih zualkopa Biakvung cu an zoh ṭhepṭhep.